মোৰ কথা নকবি। তই টিকেট বিচাৰিছ, বিচাৰ, মোৰ আপত্তি নাই। টিকেট পা। মোৰ সহায় নোহোৱাকে তই জিকিব পাৰিবি টিকেট পালে? পাৰিবি? মই কৈছো না, মানুহটো লৈ আহ। তইহে মোৰ লগত তৰ্ক কৰি থাক। বাইদেউ, বাইদেউ। Neli men ke Kasang Terangpi. Kardom. Neli men ke Kasang Terangpi. Neli ke Bokajan LA mate 108 aridak along pensi neli non kevangji MLA kilik along neli kachepate dunji aphan lo kachojokdun abang lo. Lapen ke neli rong ke Balipathar Center Dilaojan Rongpangbong. Neli non dobom ke Diphu, lapen neli non klembom ke party along arpu keklembom ke neli district, BJP district committee along neli member, lapen ke neli soho prabhari Nomati constituency, lapen ke neli district media along ta co-convenor, lapen ilitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nangkesengpi Karbi Anglong United Women Forum of Karbi Anglong pu along ta neli a president pilo. Lasi neliphan kedamtang tarik 14 February achiklo Bharat angkangpi a Pradhan Mantri Narendra Modi Guwahati arongsopi along kevang arni nelitum lapu Karbi Anglong a district labangso kangni prong anghoi a line si alangli ta nang-ingnidunlo. Amat neli abang ke chingki ke. Hu aphi an neli abang Modi, Narendra Modi, Pradhan Mantri Narendra Modi ji alam kethan angbong ahut neli abang ilitum kachinghon Karbi Anglong district East president Roland Killing sir aphansi neli kachongki. Je president sir aphan, "O president sir, o sir," pulo, "pilo," pulo, "mase aji tu amar MLA sir-e bhat khowabo neki," pu henlo neli kipu. Amat alangli abang aning thiplutlo. Lasi alangli aning kethiplut ke kopi athelo ne neli chinidamde. Seta neli kachematha abang ke neli alangli along kachoram ta ave. Neli along ta alangli kelong nangji ta ave. Neli ta kelong nangji ave. Lapen neli kachingthur asai setame neli kam tame neli chohang unde. Seta neli non la ticket kejokdun plok mate neli la non April achiklo labangso MLA election a ticket kechojokdun plok ajoine si neliphan lapu-an nangkangchek mate lapu-an nangkipu pusi neli chemathadam. Athema epreng dokok ba kopine neli ingtonoret, kopine neli puret pu alam ajoine pensi neliphan nangchibong nangji apotlo. Lapen kachibongji pusitame adim do, ajagat do, hadak si chibong chingcheng nangji apotlo, boiphis tame alangli neliphan pa-an arleng ke-ong along sitame nanglitum mate ilitum Karbi Anglong arat aso angjir aso asu aphan neliphan nangkelangrem mate nangkepinrem, lasi nanglangpik si non neliphan lason nangkangchek long mate nangkipu long pusi neli alangliphan akoi pidam-ikji. Halaso nangliphan kopi pilo nangkipu ke? Neliphan nangkipu ke nangli along along nephan nangbodnam aret. Nephan nangbodnamlo lapu tangte nangli ticket longji ma pusi nangkipu. Amat neli chethakdunlo. Neli nangliphan nangbodnam te ticket longji pu alam ta ave lapen neli nangbodnam ta nangbodnam ne. Konatsi nangbodnam ma, laso alam abang nangli nangpaklang noi pulo, alangli aning thihaklo. Lasi neliphan nangpulo, ne ticket, nang ticket long setame nephan, ne nangrap unde te nanghai unji ma pu alam ta nangpulang. Laso pen aphi abang ke ne EM CM mapak setame nephan nangthang un-e, ne ticket chevanpo, nang pilo nangbiji pu an tame neliphan nangcheklo, lapen dojoi, dojoi pu areng kikoi, mohong alam pen neliphan nangcheklo, lapen ke areng kelok alam pen setame neliphan nangcheklo, dojoi pu, nangthakdunri pu neliphan nangcheklo. Amatsi neli abang ke kadokave lapu district a president Roland Killing sir do, lapen district a general secretary Mrinmoy Teron sir do, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Krishna Bhattarai do, lapen mohila atum ta dopik, lapen lapu ke East, lapu ke Dibrugarh, lapu ke Tinsukia, lapu ke Dhemaji, lason arat dopik alongsi, la hadak kangni along meeting la non ason mei along kangni alongsi nangkangchek amatsi neliphan ke kadokave ta dodunjoi noi pu amatsi neli abang ke lapu dodunjoilo, amat neli ning si chiduk arelo. Je ne kopilo ma ne la-an apap keklem. Ne ticket kehangdun apot chot ke alangliphan la-an nangchek nangne. Lasi isi alam abang neli mathadamlo, alangliphan, alangli tovar tam krong krong atovar along ingsu karbokdun ba ingsu arhang laso karbokdun pu ajat si alangli kachematha ma, pu ajat si neli ta chemathalo. Sitame ticket kehang ke mapak ta right do. BJP along ke mohila aphansi besi akerap kipi, ke-ongdung ke mohila atumsi akerap kelong ke-ong lasi BJP along ke 33 reservation sitame mohila aphan ajakong pi. Lasi laso ajakong pen kematha si neli ta Bokajan along kedamtang alangli ningkan kep sitame, nahok sitame alangli development akam keklem thekdam longle si, Non ilitum Karbi pen, mate Karbi angbong setame mapak la ticket long seta chok, neli ta kehang arai do pusi neli choyok dun chot. Je nelitum BJP angbong kachibohong puta lake kali, pen BJP atum angbong nelitum kacharbo puta kali lake, alangli jongjung neliphan nangkelang un-e, neliphan nangkelang selet si, neliphan labangso alam pu akoi nangkepi ba laso nangkangchek pusi neli alangliphan pudam thuji. Tangte la CM aphan alang kaningje, CM le nangram tame neli ke ticket chevan detji pusi alang kaningje pu di nangli kipu dam abangke. Lasi laso aputhak Karbi atum aphan si pu respect kavedet asonsi theklong, lasi nangli ahin nang kopilo pu pudamji? Kali, lasi neli ke pamo pen setame neli ke Karbi Anglong arat aphansi choningrilo ke, sarpi sarpo kebi kethe aphan ta neli choningrilo. Karbi ante Karbi pura non ilitum kacherap nangji aporlo. Athema ladak Bokajan ke kaike setame alangli ke ilitum Karbi aphan ke nanglitum social media atum, nanglitum media department atum, nanglitum kedamdam setame kosonsi nangkebehave ma nanglitum chechinilo ke. Nelitum aphan ta lasonlo. Nelitum klemrap tame nelitum aphan kadokave aphan lasonlo. Nangkangchek pen lokji, nangkeputol lokji. Ako anta kalilang. Parnisi alom nelitum Sarsing Terang arong, neli ong asopi atum ahem damlo ta ho. Laso setame ha Kasang Terangpi along le hang amoi. Kasang Terangpi si nangpipo non ke, nelong kevangri pusi alangli kangchekdun. Ako anta kalilang, parnisi Sarupathar homosti la RJ Road setame, lata alangli kopi akam none hapu kedam pusi pu. Laso setame kipu tekang do, haladak arat atum si nangkethanlo he. Non ephong ta ne ningkan pho hailang. La ningkan pho haidet setame laso atovar ke ne ke last, la ne ningkan pho kechok si ne tovar nangbonai piji, nangbui piji pusi kipu pu. Ante lahai ke Karbi Anglong arat atum si chini nangpo. Dei kalima? Lasi Karbi Anglong arat si non ke neliphan nangrapdun nangpo. So-arlo apot, so-arlo so alongsi ilitum cherapdun nangpo. Bharat along a president aning ke so-arlo pina ke. Lasi non ilitum Sarupathar along setame MAC ta lata so-arlo solo ke ante. Alangliphan ajakong kepidun nangji pulo tangte, non MLA setame so-arlo so atum aphan ke klem thekthe, laphan ke pinangne pu hai ke ningjedun nangnelo, comment along ta. Karbi ante Karbi pu alam abangsi neli ke kipu nangji ma pusi kemathadam. Non APHLC pu non Congress atum pu non mapak opposition party aphan ta neli choningriji. Je alanglitum ke jong hele chipaduk ta alanglitum ke opposition chingrumpet seta hai un-e. Lasi BJP si haivek alang, bai BJP ke non ningkan krepho ningkan ingkoi ke haivek alang. Lasi BJP along le nangcherapdun non, lapen la so-arlo so pura nangpinrem rinoi, so-arlo so pura nangputhot rinoi. Majok setame Karbi ante Karbi, BJP pen Karbi, majok lame ticket chepalong noi pule comment seta nangpidun ringti noi pusi neli nangtum a-channel pen setame choningrilo.